Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алайкум аьлла, салам-маршалла ду вайн нохчийн къоме. АллахӀ Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Дала хӀара АллахӀ Делан герга буьйцуш вай беш болу хӀара сийлахь гӀазот некъ къобал бина. Ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери мерша яьккхина, Дала бусулба а долуш, дика къам а долуш, дика масалца дуьнен а, эхартан а АллахӀ Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Тахана хӀокху дуьнен чохь баккхий хуьлуш болу хийцамаш Дала мукъалахь дукха хан ца йисна, эцу боьха Россин империца вовшах яьлла, и тиран цигара, и власть, и Ӏедал хӀаллакьхилла. Иза АллахӀ Дала дӀадаккха уже цига герга кхачийна, хӀокху дуьнен чохь хуьлуш болу хийцамаш. И хӀокху дуьнен пачхьалкхаш юкъахь дуй и тиранаш, АллахӀ Дала хӀаллакбеш дӀа а бохуш, и Ӏедалш дохо а деш, Дала вайна яккхий билгалонаш ю гойтуш. И бенна, и Россин импери зла иза бу. ХӀокху дуьнен чохь и дукха йолу пачхьалкхаш схьа а лаьцна, бусулба бохуш йолу пачхьалкхаш, керста бохуш ерш. Цига шайн нах дӀа а хӀиттийна, шайн программаш, и тиранаш, и диктаторш дуй, и къизалла латтуьйтуш, бусулба дин дохадуьйтуш, бусулба нехан барт бохабойтуш, дуьнен чохь харцо а еш, бусулба дин эрча доккхуш, зуламаш деш, иштта дуй даккхий питанаш деш, и бенна бу и Россин импери зла. Тахана вайн ма-гарра цӀерехь, и тиранство а хӀоттийна, ду чӀогӀа къизалца, ду чӀогӀа дуй, адам Ӏазапехь летташ долу и Ӏедал нийсса кӀира, цхьана кӀиран чохь АллахӀ Дала хьаькхина хилла гу ду а ца хоьттуш, шен ницкъ гойтуш дуй, хӀаллакдина дӀадаьккхина. ХӀинца иза Дала мукъалахь Россин импери зла тӀекхаьчча, дукха хан ялале вай тешна а ду, и цхьа шеко яц, Дала мукъалахь, и тахана, и корта, и боьха, и бен, и Россин импери зла, и тиран цигахь йолу, и гӀазкхи, и Путин, цуьнан тӀаьхьахӀиттинарш, и Ӏедал, уьш Дала мукъалахь, и хийцам хила вовшах яьлла дӀаер ю и Росси, и боьха импери. И царах эгӀа а елла, кхера а елла, ледирчу йолу, царна йохкаелла йолу и цӀера, и Кадыров, цуьнан тӀаьхьахӀоьттина лай тоба, Дала мукъалахь дуй. АллахӀ Дала юьхьӀаьржа хӀоьттина, иза Россин импери царна дуй, хӀаллакьхилла дӀайуьйр ю. Северный Кавказ мерша хир ю, нохчийн къам мерша хир ду. Дала шен ницкъ буй гойтуш ду хӀокху дуьнен чохь. ХӀокху дуьнен чуьра мел йолу Ӏедал, власть, мел йолу тиран, мел йолу ницкъ шайна вовшах кхетча, цхьанний хӀума карахь и мел долу герз цӀера хӀума, цхьа хӀума а яа яц. АллахӀ Делан ницкъ, АллахӀ Делан ницкъ бу. Царна массо а хӀуманел веза а, сийлахь а, лекха а, чӀогӀа а Дала мукъалахь. И буй Дала гойтуш ду. Цундела цхьа шеко яц, тахана уггар коьртаниг хӀун ду? Адамо шен хьал хийцар. Къуръан чохь ас шайн хьал хийццалц хьалхийцалур дац аьлла ду. Вай тахана ваьш иман чӀагӀдан дезаш ду. Вай тахана Делан некъ чӀагӀдала дезаш ду. Вай тахана бусулба динца баккъал дуй, моттарниш а доцуш дуй. АллахӀ Дела цхьаъ веш, Дела аьлча бакъ веш дуй. Вайн Дала делла долу диканца Къуръан, АллахӀ Дала хьаделла долу и хаза Ӏилма, и хаза дуй, дукха оха дуьнен чохь и хӀорд санна дуй, кхачам боцуш дуй, хьаэца хаза Ӏилма ду иза дуй. Доккха беркат ду и, Делан нур ду и. Цуьнан тӀе а тевжина, хаза веш, барт болуш веш, нохчийн къам, нохчийн къоман гӀиллакх, нохчийн къоман маршо, нохчийн къоман оьздангалла, къонахалла, доьналла дуй. ХӀокху дуьненна гайта дика масал долуш, АллахӀ Дала хӀокху дуьнен чу доллушехь дуй, и гӀиллакх делла, и дика хӀума а делла, Нохь-пайхамар тӀехьа луъу долуш, нохчи аьлла дуй, веш къам дуй хууш, дукха чӀогӀа дуй, веш хьал тадан дезаш ду вай, веш бакъонца нисдала дезаш ду вай, веш толамца АллахӀ Дела, эцу маршо, нохчийн пачхьалкх Ичкери, эцу декъа тӀехь чӀогӀа хила дезаш ду вай. Тахана вай и нохчалла духу, вай вовшийн болу барт буху арабаьккхина. Иза ду цара, церан цу тӀехь дукха хӀуманаш тӀехь дуй каделла, дукха адам вовшах доьккхуш, дукха адам вовшийн оьгӀаздаккха, вовшийн дуй тешам дӀабоккхуш дуй, онда дуй питана юкъакъоьстина, онда дуй вай къоман тӀехь бала Ӏазап хӀоттийна боьха импери ю иза дуй. Цундела тахана и хаа хууш, и кхета а кхеташ дуй. Дайша, наноша шаьш долу-долчохь шайн доьзал ларбеш, шайн доьзалш тахана вайна эцна гуш ду, эцу боьха Россин империн злано дуй, эцу доьзалш тӀехь латтош дерг, эцу бераш тӀехь хьалакхуьуш болу эцу поколени тӀехь дуй. Массанхьа цӀера юккъе чу а кхуьйсуш дуй, хӀаллакдойтуш дуй, харц декъа тӀе дохуш дуй. И хӀун ю а ца хуу, тобанаш тӀехь хӀиттий дуй, дацара, декъаза болуш преступленеш йойтуш, зуламаш дойтуш дуй, уьш дуй, дукха чӀогӀа дуй, галбахеш, муьтӀахь вай цӀахь цара, эцу гӀазкхашна бохкабеллачара дуй, лело эцу Украинин муьтӀахь дуй, и бераш дӀа а Ӏийжош дуй, дукха чӀогӀа дуй, дайша, наноша дуй, массо а бале лаьцна, Ӏазапе лаьцна, и цӀахь ю, и террористо вайна гуш, иза а дукха хан яц, Дала мукъ лахь, цуьнан йист яла герга кхеччалц лаьцна хьал ду дуй. Цундела тахана шайн доьзал тергало е, шайн доьзал ларбе, шайн доьзал хьехар дан деза дас-нанас. Воккхаволчо, ваша, йиша дуй. Довзийта тахана Дала вайна хӀокху дуьнен чохь гойтуш ду. Тахана и Россин империн зла мел боьха, мел ямарта, мел къиза, дукха яккхий бусулба ю боху пачхьалкхаш схьа а лаьцна, и къаьмнаш шайн кога кӀел а далийна, цига шайн программаш шайх нах дӀа а хӀиттийна, цаьрга шайна хетачу кепара бусулба дин юкъахь и эрча доккхуьйтуш, зуламаш дойтуш, преступленеш йойтуш, барт бохбойтуш дуй, бусулба дин дуй, хьо ДАИШ-та хьагойтуш дерг дуй, баккъал дуй, хӀара бусулба дин къехкар болуш дуй, и агӀо гайта гӀерташ дуй, эццул доккха зулам ду эццул Россин империн злано хӀокху дуьнен чохь хӀоттийнарг, айбинарг дуй. Ткъа и бусулба пачхьалкх ю ма эллина дуй, и бусулба цхьа нахана хӀун яхьа дина веана, цхьа чол мехкина дӀа ву ма эллина дуй, иза, и цхьа йохкаелла, и эца гӀазкхиш дуй, хьан чу хьажош хӀума хуьлу дуй. Ткъа тахана цунна хаа деза, эцнах лардала, вай тахана ма-гарра, вай къоман юкъахь тахана, вай бевлларш гуш ма бу, царна тӀехула лелхаш, Ӏеса буьллу, и даржал бахьана долуш дуй. И шайн рицкъ бахьана долуш, и шайн и власть бахьана долуш дуй. ХӀокху дуьнен чохь ду, массо а хӀуманах а бевлла, Делах а бевлла, бусулба дин а доьхкина, нохчийн къам маршо, къоман доьналла, къонахалла, беркат, барт, массо а хӀума дохка а доьхкина, тахана боккхуш болу. Эцу хьоле доккху цара, эцу хьоле а доккхий, иштта дуй тахана и бераш юха царна тӀаьхьа а хӀиттош дуй. ХӀокху дуьнен чу яккхий пачхьалкхаш бусулба хьа а лаьцна, иштта и бераш эгӀа а деш дуй, тахана декъаза дохуш, уьш хӀаллакдеш дуй, баккхий зуламаш ду лаьтташ дерш. И ган а гуш, и хаа а хууш, шайн бераш дуй, шайн уллехь деша дахийта, университет яккхийта, академи яккхийта, аспирантура, институт, профессеш, научный сфера агӀор, массо а агӀор, юридический, медицинский дуй, банковский, кхийолчу агӀор дуй, Ӏилмаш хьаоьцуьйтуш дуй, тӀетаьӀӀина дуй, хьекъал долуш нах дӀахӀиттабе царах дуй. ТӀаккха бу уьш и махкана а, халкъана а, Делан некъа бусулба болуш, муьлххачу къоман хьалха дӀахӀоьттича делахь гӀиллакх долуш, хьекъал долуш, ма дика оьзда бусулба стаг ву иза дуй. ХӀара ду-кх дика масал аьлла, муьлххачун улле а ваьлла дуй, дӀа а хӀоьттина, гергарло а, тарвала луур долуш дуй. Дац таханлерчу дийнахь дуй, дацара дуй, шаьш хӀун лелайо а ца хууш, хӀун ду а ца хууш дуй, муха олу дуй, цхьа хӀума а ца оьшу, цхьа хӀума а дац дуй, деша а ца деза, хӀума дан а ца деза, кхидерг дан а ца деза, эцу ара а долу, хӀара дуьне доккху вай, хӀара дуьне хӀаллакдо вай, хӀара къаьхьа де до вай, вен воккха бохуш, царах лардала деза нахана. И бу и церан Ӏалашо, и ду и вай бусулба дин эрча доккхуш дерг, и ду и вай бусулба дин некъа тӀера доккхуш дерг дуй. АллахӀ Дала дуьне вайна Ӏилма ду достина Къуръан, эцу Къуръанца нислуш дуй, эцу Къуръанца иман ша деш, Деле а дисина, АллахӀ Дала вайна дуьнен чохь хьаделла долу дуй, кхиамаш беш дуй, дукха чӀогӀа Ӏилманаш хьаоьцуш, профессеш получать деш, и дика хӀуманаш оха дуьнен чохь дуй, массо а агӀор, массо а профессеш царний дуй. Дуьне денбеш, хазбеш, мохк денбеш, хазбеш, гӀо а деш, кегийчарна некъ гойтуш дуй, вовшийн дуй, дукха чӀогӀа вежарий а долуш дуй, деша вогӀуьйтург деша вогӀуьйту аьтту беш, балха хӀоттош балха хӀотто аьтту беш дуй, массо а агӀор цуьнан йолу корматалле хьаьжжа дуй, иза дӀа а тоттуш дуй, накъосталла деш, дӀадаха дезаш ду вай къам, цхьа вежарий, цхьа йижарий а долуш эцу тӀехь. И бу вай некъ, и бу вай АллахӀ Дела барт болчехь хилар. АллахӀ Дала эцу Ӏилманца совдовла аьлла дуй, эцу Ӏилманца вайна Ӏилма ду делларг дуй. ТӀаккха дӀаер ю эцу тахана йохкаелла эцу хӀуманаш дуй, тахана и тобанаш йина дуй, тахана и цӀахь эцу гӀазкхиш дуй, иштта дуй, и лай амалш йирзина дуй, йохкаелла йолуш цара кхийолу тобанаш а дуй, лелош долу питана, зулам дуй. ТӀаккха дӀадер ду, шен хьекъал а долуш, шен дуй, дукха чӀогӀа дуй, кхетам, дуьнен юкъера дуй, законаш, праваш, дуьнен юкъахь лелаш болу некъаш, хӀун ду, мила ду, и шен Къуръан Ӏамош, Дала бохург ду а хууш, цигахь долу мегар дерг, мегар доцург къастам беш дуй. Шен професси а йолуш, шен хьекъал а долуш, шен болх болуш, шен некъ болуш, муьлххачу метте дӀа а хӀоттийна, шен бусалба дин а, шен Делан некъ а, шен къоман маршо а дуй, дош ара мохь тоха дуй, йиш йолуш дуй, эцу хьолехь дуй, дӀадаха дезаш ду вай къам. И бу вай толам, и бу бусалбачу нехан толам, и бу Делан некъаца берг дуй. АллахӀ Дала цу тӀехь аьтту бойла, АллахӀ Дала цу тӀехь барт бойла. Дала мукъалахь, вайн цхьа шеко яц, тахана вайн дуьнен чохь ма-гарра, и хийцамаш хуьлуш бу, и тахана АллахӀ Делан ницкъ, АллахӀ Дела цхьаьнгахь бу, АллахӀ Дела гойтуш бу. Дала цхьана кӀиран чохь хьаьвза и цийрехь санна, тӀулгӀай дуй, и боьха, и тиранство, иза гӀазкхаша дацара дӀахӀиттина йолу и хӀумаш, и тиранаш, уьш хӀаллакйой, уьш тахана хӀокху дуьнен чуьра дуй, вайна ма-гарра дӀайохуш ю. ХӀинца и Россия ша йисина ю, иза Дала мукъалахь хӀаллакьхилла дӀа а яьлла, ваьшна нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, маьрша яьккхина, цара йохкаелларш цхьаьна дуй, уьш цхьаьна дуй, эцу гӀазкхаша царна хӀаллакьхилла дӀа а йохуш дуй. Иштта дуй, хьадогӀуш хьал ду. Цундела цхьана хӀуманна шек дӀа а ма долу, уггар коьртаниг Дала шайн хьал хийццалц хьал хийцалуш дац бах, и вай ваьш хьал Деле а дерзийна, Къуръанца, бусалба дин Ӏилманца шаьш долу долчохь дуй, тӀетаьӀӀина дешарца, кхиамца дуй, хӀокху дуьнен чохь дуй, дукха хаза масалш санна вай кхиамаш дӀахӀиттичхьана, АллахӀ Дала вайн и толам хьакхачор бу, вай барт болуш дуй, и сацар йолчу заман чохь, вай и сацар нохчаша уже толам схьаяьккхинера цу заман. ХӀунда аьлча, муьлххачу область, муьлххачу республикехь нохчичун накъосталла оьшу аьлча, нохчичун деша ваха агӀо веана кӀант ву аьлча, балха хӀотта веана кӀант ву аьлча, муьлххачу меттера тӀе кхочий, цигахь бохьа болчара балахь, я кхечара балахь дуй, и кӀант деша вахачу вахь цуьнан гӀо дой, балха воьдучу вахь балхана гӀо дой, тӀекхетта цхьа сингаттам балахь цуьнан вошалла, накъосталла дуй, и гӀуллакх дуй, дӀадерза дуй. Иштта и дара вошалла, и дара чӀогӀа, и дара вай дохо гӀоьртинарг и гӀазкхи дуй. Цундела тахана и хаа а хууш, кхин а чӀогӀа вовшийн барт болуш дуй, кхин а чӀогӀа вовшийн дуй, иза некъаца куьг кховдийна. Уьш цхьа лам бу-кх, лам боккхуш хилла, вовшийн куьг мел кховдо а дуй, хьал долу атта хуьлу-кх, иштта дуй, и толаме дуй, и боккхуш болу и лам, эцу толамца вовшийн куьг кховдош дуй, дешарца, Ӏилманца, дикачу хӀуманца вай Дала мукъалахь дӀабахьа безаш некъ бу, АллахӀ Дала цу тӀехь чекхдовла Дала аьтту бойла вай дуй. ХӀокху аренца аса хьалха бина кхайкхам бара, шайн вовшийн и къийсамаш дӀа а бахий, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонна тӀехь дуй, цхьацца тобанаш йина лелаш болу нахе а дуй. Цхьа коалици, цхьа коалиционное правительство Чеченской Республики Ичкерия, цхьана чу а гуллой, цхьаъ хили, хӀокху дуьненан вай баккъал правительство хилар, вай баккъал маршо некъа тӀехь хилар, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, барт болуш цу тӀехь дуй, цхьаъ долуш дуй, дӀадуьйцуш хилар, дӀагайтар, маршо бу шуна, аша тахана деш дерг зулам, аша тахана лелош дерг дуй, оьгӀаздоккхуш, аьтту доккхуш дуй, дукха чӀогӀа дуй, вай кхардош дуй, цу тӀехь цхьанне а агӀор дӀабаха некъ ца буьтуш дуй, буьтун иза дӀа а даьккхи, немедленно сиха дуй аьлла, и коалицис, правительство Чеченской Республики Ичкерии создать де, вовшийн цига тӀе а гулой, вовшийн дуй, цхьаъ хили, цхьа вежарий аьлла, къинтӀера дуй, дӀа а хӀиттина, хӀара толам дӀабаккхийта аьлла. И кхайкхам бинчехь тахана бекъа а бер, тахана шайна мукъал шай-шай юкъа а дуй, и ласта лаца гӀерташ, юкъа ша-ша бен вац моттийта гӀерташ, тӀаккха и тӀехь 20 стаг, 30 стаг хӀоттавой, шаьш Ӏедал ду, шаьш хӀорш ду, шаьш тоба деш ду, шайн ласта шайниг бен яц, шайн ласта шайниг бен яц бо, и питанаш ду тахана лелош ду. И хьаьнга а хӀотталуш ду, и 20 стаг, 100 стаг, тӀаккха и гойтуш дерг дукха чӀогӀа питане масал ду. Тахана хӀара и барт ца хуьлуьйтуш берш муьлш бу вайна гуш ду. И барт бохийнарг, и барт дуй тӀера дӀа а даьккхина, ша-ша хила гӀерташ дуй, хӀокху тӀехь тахана хӀара мукъал дуй, декъа а декъа, цхьаъ дӀавахча дуй. Иза вахкавелла, иза цуьнан Ӏедал, цуьнан карахь хӀума а дац, тӀаккха иза нохчийн пачхьалкх Ичкери цӀарах вац, иза схьа а вац, иза ша лелаш тоба ю олий. И сий дойтуш, важа дӀавахча хенахь, цуьнан тӀехь иза олуш, важа дӀавахча, вовшийн тӀехь и олуш, аша вовшийн дойтуш дац иза, аша вай маршо некъ бу аша хӀаллакбеш бу. Аша вай декъала хила кӀентеш ду, вахьабилий шайн синош некъ бу аша хӀаллакбеш бу. ТӀаккха и оха лолда бойтур буй? Бац. И ду, ас цу вайна аьлла а ду, тахана шуьца оьгӀаз ца дийр, тахана хӀара хала заман чохь дуй, хӀара цхьа дуй, хӀара цхьа де тӀекхочур долун дела, Дала мукъалахь дуй, хӀара ган а гуш, хьожа а Ӏаш дуй, дукха къонахий кӀентий бу шуна дуй, тахана шайн дегӀан межеш дуй, охьа а еттина, хӀокху тӀам юкъаш, тӀамаш юкъахь дуй, тахана шайн чекх а бевлла, аьттона массо а агӀор дацар дуй, тахана бохкуш дуй, аьтто бацахь, тахана шаьш долу-долчохь дуй, нохчийн пачхьалкх Ичкери сий айбина, маршо а айбина, шаьш лаьцна юй, шаьш хӀорш дуй, вуьш дуй ца бохуш дуй, шайн дийнахь, буса шайн синош ваӀда къахьоьгуш къонахий бу шуна дуй. И тахана и хьоьгуш долу, и къонахийша къа, и пользоваться деш, шаьш лаьцна хӀара важа боху, и барт ца беш. Тахана и хьакъ доцучохь тӀаккха и даже и коалици яйта а хьакъ боцуш волу нах болуш, тӀаккха а Делахь хала зама ю хӀара дуй. Тахана цкъа дӀадерзалц дуй, хӀара нах иман чу бен кхета а кхетта, вовшийн цхьа хӀара оьгӀазло дӀа а яьккхина, цхьа муха олу дуй, Делах кхерабелла, тӀаккха шен къомах дуй, къа а хетта, шен тӀе а Дала декъала хилла къонахий дуй, и церан сий мел деза ду, и кхета а кхетта, цхьа агӀор лаьцна вай дӀа аьллера дуй. ТӀаккха и тахана цу тӀе ца боьрзучаьрга сан дика а ву, я тахана дац, я цкъа а хир дац, Дала мукъалахь. ХӀунда аьлча ша аьлла, шай аьлла дуй, власть, шай хӀума, шен даржал. И власть дезаш верг, и власть тӀаьхьавелларг, и даржал дуй, и цамгар кхеттарг Дала мукъалахь дуй. Эцу нахаца дика а, вон а ма дац, Дала мукъалахь, и нах вай махкахь дуй. Я Ӏедалехь хир ма бац, я цхьанна меттехь хир ма бац. Дала лардойла вай эцарах дуй. Дала гена бохург дуй. ХӀунда аьлча и Делан оьгӀазло тӀевессина нах бу, хӀунда аьлча Делах кхерар дӀадаьлла бу, и санна болу нах бу. Тахана уггар тоьлла къонахий дӀабевлла вай дуй. Тахана хӀора хӀусамехь дукха кӀентий, сан чуьра уггар тоьллачарах масийтта ваша декъала хилла дуй, оха тӀемаш юкъахь дуй. Гергарчарах уллера уггар доттагӀий, уггар тоьлла кӀентий дуй, синош дӀа а луш, дайша, наноша, уьш дӀа а буьйцуш дуй, царна тӀе хӀитта йиш ю, цистина, хӀокху некъа тӀехьара маршалла дуй, даккхий хӀумаш ган а гуш дуй, даккхий хӀумаш ла а ловш дуй, хӀара маршо ларъеш дуй, хӀокху маршо сий деш дуй, тахана а цхьана синош охьадехкина дийнахь, буза къа а хьоьгуш, хьабахьаш болу некъ, хӀара ловзор бац, ловза бийр бу бохург, хӀара атта боккхур бу бохург бакъ дац. ХӀокху дуьненан хӀуманах а эгӀаделла, и даржалгӀа, иза лаьцна а дуй, тасабелла, дацара эхь бехкаш дӀа а делла. ХӀара иштта лаьттур ду, тхоьга жоп де хир бац, хӀан-хӀа, и маьрша а делла, паргӀат а делла, муха олу дуй, хила а хила, теш шеш, тем более и лелош берш бац дуй. ХӀара хир дац моьттуш, иштта лаьттур ду, тхо шайга жоп де хир вац моьттуш дуй. Тахана эгӀабелла, дакъазбелла, тахана хӀара барт ца хуьлуьйтуш лелаш болчара, Дала мукъалахь, хӀара керста дуккха а даьлла, маьрша дер ду, барт хир бу, тӀаккха и къоман хьалха, нохчийн пачхьалкх Ичкери, халкъан, махкан, Дала мукъалахь, хьалха дуй, жоп дала а дезар ду, иншааллахӀ. Цундела аса юха тӀаккха боху дуй, тахана хӀара дӀахьош болу къонахий, кӀентий, тахана хӀара и даржал дуьхьа доцуш, иза лаьцна дуьхьа доцуш, иза бахамаш дуьхьа, хӀокху дуьненан хӀума дуьхьа доцуш, баккъал Делан дуьхьа веш, нохчийн пачхьалкх Ичкери, маршо синош охьадехкина, лаьтташ болу къонахий бац. ТӀаккха шаьш долу долчохь кхин а чӀогӀа дуй, сов боккхуш некъ, кхин а чӀогӀа дуй, хьекъалца, Ӏилманца, бартанца. Тахана цкъа а нийсонан, бакъонан тӀехь хуьлуш болу тоба дуй, уьш бац шуна, уьш багарбан бен хуьлуш бац шуна дуй. И хаа а хууш, уьш ластий гӀоьртуш, ласта дуьхьа дуй, уьш кхоьруш, это ласта, наоборот дуй, и Делан оьгӀазлонах дуй, шайн синош охьадехкина, лаьттина, тахана вай а Дала мукъалахь некъа тӀехь иштта хьадогӀуш ду, цу тӀехь дуй, дуй хууш, кӀант ца луш, гӀел ца луш, хӀора ша волу-волчохь и нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх айбина йолу дуй. ГӀарт аьлла айба а айбина, олучохь, дистхуьлучохь, кхуьлучохь, кӀант ца луш, гӀел ца луш дуй, АллахӀ Дала барт болуш дуй, Дала чекхдолу, Дала аьтто бойла, Дала мукъалахь, цхьана дийнахь тахана, хӀара харцонаш, хӀара кегош еш, вайн Дала сплыть еш ю, днём за днём, кхин хӀумма а дац, цхьанний кепара дуй. Цхьана дийнахь, вай тахана ца кхеташ берш мел йиш дуй, вай дукха чӀогӀа кхета бийр бу, шайн меттиг шаьш муьлш ду, дӀа а гойтур ду, Дала мукъалахь дуй. Цуьнан шеко яц. Иштта ду вай къоман, Дала шега дӀа а ма долу, вай ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери ловзуьйтур долуш а, аьтту доккхуьйтур долуш, сий доуьйтур долуш а, вай арабаьккхина некъ бац, хӀара-м Дала империра толам а баьккхина, хӀара нохчийн къам, нохчийн пачхьалкх Ичкери дуьненан дуй сий деш дӀахӀоттийна нохчийн къам ду. Тахана иза Google чу дуй, муьлххачо дӀаязъе, хӀокху дуьнен чохь уггар къонахал, доьналла, майра къам муьлха ду аьлла, дӀаязйича, Google чу дӀахӀутту нохчий олу ду. И хӀунда хуьлуш ду? И хуьлуш дер ду, хӀокху 400 шар чохь къонахий, и даржал ца бохуш, лаьцна ца бохуш, тӀехь и осал, вовшийн осал йойла, муха олу, хӀокху дуьненан хӀума тасаелла, агӀонаш йолуш, шайн синош дӀа а луш айбина сий, хӀокху тӀаьхьалера шина тӀам юкъахь дуй, иза имперера дуьххьалера тӀам юкъахь вай баьккхина болу толам дуьне цецдохуш, АллахӀ Дела воцу, Дала вайна хьабелла бу. И къонахалла, и доьналла, и майралла, иза Google чохь хьагойтуш, хӀара дуьне миллиардный къаьмнаш ду. ХӀокху дуьнен тӀе мел долу даккхий герзанаш, ахчанаш, бохчанаш, ницкъ шадерг долуш ду. Амма церан дац иза тахана. Вайн Дала вай миллион доцуш, тахана и герз, и агӀо йоццушехь, Дала шен ницкъ гойтуш, и вай доьналла, къонахалла, и вай барт, и вай Делан некъ чӀогӀа хилар бахьана долуш, вайн тахана дӀахӀоттийна хӀума ду иза дуй. И ган деза, и хаа деза, и сий дойтуш, шайн синош дӀаделла къонахий тахана дӀахӀоттийна хьал ду иза дуй. Тахана иштта лардеш дуй, хӀора-м хьан дезаш ду, и хӀун ду хаа хууш дуй. Шегара чекх са ца гойту, шегара нохчи аьлча, делахь, хӀара нохчий хьалха вай хьалакхуьучу заман чохь сацар йолуш, нохчичуьнца гергарло лело гӀерта, нохчичуьнца ша улле ваьлча дуй, дозалла хеташ, муьлххачу къомах а верг дуй. ХӀунда аьлча и тешам болун дела, нохчичух ша цкъа а дӀакхоссар воций, шен тешнабехкара боций, ша дукха чӀогӀа дуй, защищённый вуй, ган а гуш дуй, иштта ду гергарлонаш дезаш хьадеана къам ду вай дуй. Цундела тахана иза лардеш дуй. ТӀаккха юха тӀаккха иза Google чу язйича, тоьар дара ша нохчи ву бохучун, делахь ма къонахий, Ма къонахаша айбийтина хила хӀара сий дуй, ма къонахаша дайтина хила хӀара сий тхан дуй, ма доккха хӀума дора тахана оха лардан дезаш дерг, ма доккха хӀума дора, ма доккха сий дора аьлла дуй. ХӀора нохчи ву бохуш волу кӀант, йоӀ дуй, шен гӀиллакх, шен оьздангалла, и сий лардеш дуй, дешарца, Ӏилманца дуй, тӀетеӀӀина дуй, яккхий дуй тахана, дешар профессионально схьа а оьцуш, массо а агӀор эттонаш беш дуй. ХӀокху дуьненна и дика масал, и къонахалла дуьйнара дӀа а гойтуш, дӀабахьа безаш, шуна ваха биллина некъ бу хӀара дуй. И аьтту баккхийчу юкъахь дуй, и цхьацца йолу видеош, цхьацца йолу юкъакхийсалуш йолу, цхьацца йолу хӀумаш дуй, шаьш долу-долчохь сов ца эш дуй. Цара и чекх ца долуьйтуш, мага чекх ца гойтуш, мила валахь дуй, иза церан дег ден, церан гергарчаьрга аьлла, са ца оьцуш дуй. ТӀаккха къам сий дойтуш, къам атта доккхуш, осал лелаш, тӀаккха ледара цхьа къамелаш дуьйцуш, ледарш а бевлла тахана, чохь цхьацца блогерш, хӀунех дина, минех дина бохуш долу хӀумаш, уьш дӀа а дахийтина дуй. ТӀаккха дукха чӀогӀа дуй, вай лардан дезаш хӀума ду хӀара. Цундела тахана хаа а хиъна, вай нохчий, вай арабаьккхина некъ Делан дуьхьа мел беза сийлахь бу, Дала вайх мел къинхетам бина, Дала вайн делларг мел доккха беркат ду. И Делера дуй, АллахӀ Делан ницкъ буй. Аса юха а тӀаккха а боху, эцу Google чохь дуй тахана, язйича тоьар дара, дегӀан зузда, нохчи аьлча, хӀокху дуьненна долу 8 миллиард адаман юкъахь дуй, таханлерчу дийнахь миллион, вай цхьа къам миллион долу къам, тахана нохчийн къонахалла, доьналла, майралла нохчийн къам ду аьлла дуй. И вовшахдилийтина шайн синош дӀа а делла, тахана и шуна баьккхина йолу и маршо, и некъ, и цӀе ларъе тӀехь декхар ду хӀоранна дуй. И йохо гӀерташ берг, уьш муьлш балахь тахана, иза цхьа Ӏедал юкъакхийсабелла, шаьш йолуш бу бохуш хир, я кхин йолу агӀо хир, вайна, муха олу, я шаьш цхьацца, муха олу, хьекъал, кхетам боцуш дуй, нохчий бу бохуш дуй тахана, нохчий а боцуш, цхьа а агӀо а йоцуш, хӀума а йоцуш дуй тахана, шаьш хӀун лело деза а ца хууш, вай бехдан гӀерташ берг, хаза шаьш долу-долчохь дуй, сов ца а беш, нагахь санна дуй. Тахана вай барт бохийна дуй, вай власть, вай барт, вай Ӏедал цӀарах дуй. Тахана лелачарна хьалха дуй цхьацца хӀумаш лелош, улле бевлла накъостий бу бохучаьрга боху вай, тахана аша а дуй, шайна хьалха а ваьлла, и хӀума лелош, и питана дина, хӀара барт ца хуьлуьйтуш, хӀара декъа а дехна болу, аша сатош дацахь дуй, уьш изза вайга шу а ду. Кхана и жоп аша а дала дезар ду. ХӀара тахана, хӀара хьаьнга ловзуьйтур дац, хӀара атта доккхуьйтур дац. ХӀара дукха чӀогӀа аша зе дина, дукха чӀогӀа аша дуй, нохчийн маршо некъа тӀехь дуй, бекъам бина, дукха чӀогӀа дуй, чекх ца гойтуш дуй, дукха чӀогӀа дуй, ледара хӀумаш дуьйлуьйтуш дуй, вовшийн, дукха чӀогӀа нохчичуьнгахь товш доцуш долу, элира бахарш дукха чӀогӀа дуй, сий дайина дуй, вовшийн тӀехь дуй, кхаьрдина, хьалакхуьуш берш цхьаьна хӀоттийна болчаьрга боху вай дуй. Уьш муьлш бу вайна хууш бу, и хьан мичара ду вайна гуш ду, и шадерг. Цундела и тахана царна тӀаьхьахӀиттинчарна улле а бевлла, и къобал а деш дуй, и мага а деш тахана, уьш айбина лелачаьрга жоп лур ду Дала мукъалахь дуй. АллахӀ Дала ваьшшара нохчийн пачхьалкх Ичкери, цуьнан ларам, цуьнан АллахӀ Делера и совгӀат, беркат. Дала мукъалахь, и Дала эцу Россин империн злагара толам а белла, хӀокху дуьненан юкъахь историяхь и дӀа а даккхалур доцуш дуй, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, иза АллахӀ Дала сий дина дӀахӀоттийна ю. Дала и сий дайа гӀерташ, эцу юкъе а лилхина тахана, и даржах, маржах кхечу агӀор, и гӀазкхаша доьхкина цӀахь юьллу дуй, и Кадыров, и санна йолу хӀумаш дуй. ХӀокху аренца иштта дуй, дацара дуй, и цхьацца меттигаш кхиетта, и даржалле гӀерташ дуй. Кхиетта оьгӀазвеллийша, Дала мукъалахь, и бекхам дӀа а кхочур бу, и нах вайна юкъера хир бан, Дала мукъалахь, вай къам мерш а даьлла, ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонца дуй, ваьш сатийсина волу шайх Мансур, вай устаз Кунта-Хьаьжа, вай эвлаяаш, вай декъала хилла Жохар Масхадов, Али Хаджиев Руслан, Гилаев Хьамза, иштта вай декъала хилла болу кӀентий, тахана а хӀокху некъа тӀехь къахьоьгуш, Дала мукъалахь, сий-ларам а болуш, Дала вай эцу маршонна чекхдовла барт а болуш, дукха чӀогӀа йохкийча долу шаг ду, Дала аьтто бойла вай, Дала мукъалахь цу тӀехь вай къа а хьоьгур ду, тӀаккха хаза вовшийн дуй, мало ца еш, шаьш долу-долчохь кӀад ца луш, дешарца, Ӏилманца, массо а хӀуманца дуй дӀа а хӀиттина, хӀара марша долар царна, ваьш посольство схьа а йиллина, консульство схьа а йиллина, ваьш Нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонца дӀа а хӀоттийна, Дала мукъалахь хӀокху дуьнено къобал а дина, хӀара дуьне а дуй, вайца гергарло а долуш, дика масалца а долуш, АллахӀ Дала дӀахӀотта чекхдаккха Дала аьтто бойла вай. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الحمد لله. لا إله إلا الله. الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين. И мел болу хастам везачу АллахӀ Далла цхьаьна бу. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. الله أكبر.